koj tau dej ntxuaj muag koj ntxuaj muag na. Tuam ces cov 90 hauv kuab, 78 hauv tshuaj, 99 hauv nees, 78 hauv yaig niam no yuav tuaj kho niam no txiv, vim ib tse 20 los ib tse 20 tus no qab hauv hub tsob ces yuav tsaub mob tsaub ntsaj tsaub khawb yaj khawb ywm khawb dib khawb kum tsob lawm puag pob zeb tsov teb chaws na. Nim no ib txog tas ob txog los yog koj cawv tsis yig txais thiaj tau. Tuam ces cov 99 hauv kuab, 78 hauv tshuaj, 99 hauv nees, 78 hauv yaig niam no tuaj kho niam no txiv, vim ib tse 20 tus no qab hauv hub tsob ces yuav saub mob saub ntsaj saub khawb yaj khawb ywm khawb dib khawb kum xub taws xub ntshav xub dub xub zoo, kuab ncauj iab kuab muag daw, npom maj dawm tej npom hlua dawm taw, tsob ces yuav saub mob saub ntsaj saub khawb yaj khawb ywm niam no nqus tsom nqus neeg nqus xub taws xub ntshav xub dub xub zoo mus rau hnub nyoog li kawg no na. Ob txog tas peb txog lawm koj cawv txais li tau. Hauv kuab, 78 hauv tshuaj, 99 hauv nees, 78 hauv yaig niam no yuav tuaj kho niam no, vim ib tse 20 ib tse 20 tus, tas nce tsis tag mus ua, tas nce tsis tag mus ua, tsob ces yuav saub mob saub ntsaj saub khawb yaj khawb ywm khawb dib khawb kum tsob. Muab cob rau, cob rau, cob rau, koj cob lus koj hais no. Nim no yawg Tsab Pov, cuaj hnub koj taij yim hmo koj hais, cuaj hnub koj taij tsis nrauj yim hmo koj taij tsis tseg, nrog yawg Npis Duab tus nyuj kub nroj ntuj puas xuas teb. Koj nrhiav pem ntuj ces yawg Npis nrhiav pem teb, tau tus nyuj kub nroj ntuj puas xuas teb coj los txog lawm hnub no. Koj tub koj txiv, koj tub koj nyab yuav muab cob koj npab nim no, koj yuav nrog tswj pab tas tus puas xuas teb ces li tau lawm. Kuab, 78 hauv tshuaj, 99 hauv nees, 78 hauv yaig nim no yuav tuaj kho yawg Npis ib tse 20 ib tse 20 tus no qab hauv hub ces tsob ces yuav saub mob saub ntsaj saub khawb yaj khawb ywm khawb dib khawb kum tsob lawm puag tas tog teb chaws. Hais no mas koj hais, txiv, koj cuaj hnub taij kaum hnub nrhiav, koj taij tsis nrauj yim hmo koj taij tsis tseg yuav nrog kuv yuav tus nyuj kub nroj ntuj no koj hais, koj hais tuaj tas ces koj mauj kiag tag nrho, kuv ntawg qhov no nws lam kiag ces tswb kiag ntag. Cov no yuav los rau txim na. Cov no cov Hmoob Vaj Ntxhoos Vaj Pov, yog 13 txig peb ntsau. Peb ntsau muab rau rau tom lub vab tom no, los rau ntawm cov tes taw mas lawv rau li no na. Muab cov tes taw coj los tso li no. Muab sab tom no rau. Muab lub nrob txhoov rau rau kom tas tso mam li los txhoov qhov twg ua ntej los tau cov no. Rau tom no, rau peb ntsau rau tom no. Pawg thib ib ntawm ko, pawg thib ob pem, pawg thib peb. Cov no yuav los taw txim na. Cov txim ces tam sim no peb xab maim tam sim no peb ua yooj yooj yim, yuav tau sau ntawv li no thiaj tsis los loom na. 13 txig peb ntsau. ib pog tas ob pog los yuav tau thiab.